ear pād ijeṇe raar tok wōt ke 2005 eo ke. Ak ña 2008 eo. Iḷak kwaḷọk license eo ñan er ḷọk relukkuun kwaḷọk. Ña ḷọk kwe ro kwōj kab itok jān kōmmema elōñ aṃ license ḷọk. Kwō kar ḷōmṇak ko rejiṃwe kein bwe jej pād ilo juon jikin eo me ejjab jikid im jej aikuji bwe jen kwaḷọk ḷọk kaṇe bwe jaar jab etan kōṃṃan an government ṇe an Amerika, jaar etan kōṃṃan ad jāān im kōḷḷāiki bill kaṇe. Jete rej charge ñe kōjwōj kōj jerkal license. Kab ḷuuj renaaj bōk waan eo aṃ, renaaj toub eok. Kalbuuj eok, innām charge eok. Jab kōṇaan bwe naan eo etal ilo Amerika. Ej kōl koṇ eo ṇe, wa kōl eo tok itok ṇe. Jeṇe ṇe, rōk eo ri-bōk jeṇe ṇe. Wa kōl eo kaṇe.